A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Qalat Asma'u bintu Amisin, kuntu sahibata Aisyata fil lailatil lati hayya'tuha wa adkhaltuha ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'i niswatun. Qalat, fa wallahi ma wajadna indahu qura illa qadhan min labanin. Fasyariba summa nawalahu Aisyata. Qalat, fastahyat al-jariyatu. Faqultu, la taruddi yada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khuzi minhu. Qalat, fa akhadhat minhu ala haya'in, fasyaribat minhu. Summa qala, nawili sawahibaki. Faqulna, la nashtahihi. Faqala, la tajma'na ju'an wa kadhiban. Qalat, faqultu, ya Rasulullah, in qalat ihdahunna, in qalat ihdana li syai'in tashtahihi la ashtahihi, ayu'addu dzalika kadhiban? Qala, innal kadhiba la yuktabu kadhiban hatta tuktabul kuzaibatu kuzaibatan. Bismillahirrahmanirrahim. Berkatalah Mujahid, peue neukheun lé Mujahid, berkatalah Asma binti Amis. Peue neukheun lé Asma, kuntu sahibata Aisyata fil lailatil lati hayya'tuha. Adalah aku itu sahabat Aisyah pada malam allati yang aku persiapkan akan dianya Aisyah, wa dakhaltuha, dan aku masukkan akan ya Aisyah di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'i niswatun, dan besertaku itu segala perempuan. Qalat, berkata ianya Asma, fa wallahi ma wajadna indahu qura hatta illa qadhan min labanin. Maka demi Allah, tidak kami dapatkan di sisinya Rasulullah akan suguhan-suguhan atau hidangan, illa qadhan, kecuali satu gelas daripada susu. Fasyariba, maka minum ianya Rasulullah. Summa nawalahu Aisyata, kemudian memberi ianya Rasulullah akan dianya gelas, akan dianya susu, akan Aisyah. Qalat, berkata ianya Asma, fastahyat al-jariyatu, maka merasa malu oleh jariyah. Jariyah maksud jih Aisyah. Faqultu, maka aku katakan, la taruddi yada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khuzi minhu. Jangan kamu tolak, wahai Aisyah, akan tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambil olehmu daripadanya Rasulullah. Qalat, berkata ianya Asma, fa akhadhat minhu ala haya'in, maka mengambil ianya Aisyah daripadanya Rasulullah dasar di atas malu. Fasyaribat minhu, maka minum ianya Aisyah daripadanya laban. Summa qala, kemudian berkata ianya Rasulullah, nawili sawahibaki. Berikan olehmu, hai Aisyah, akan sahabat-sahabatmu. Faqulna, maka kami katakan, la nashtahihi, tidak kami inginkan akan dianya susu. atau tidak kami sukai akan dianya susu. Faqala, maka berkata ya Rasulullah, "La tajma'na ju'an wa kadziban." Jangan kamu himpun, hai mereka itu, akan lapar dan dusta. Qalat, berkata ianya Asma, faqultu, maka aku katakan, "Ya Rasulullah, in qalat ihdana," jika berkata oleh salah satu kami, "li syai'in tasytahihi," bagi sesuatu yang menyukai ianya salah satu akan dianya sesuatu. Akan apa dikatakan, "La asytahihi," tidak aku sukai akan dia sesuatu. "Ayu'addu dzalika kadziban?" Adakah dihitungkan akan demikian akan dusta? Qala, berkata ya Rasulullah, "Innal kadziba la yuktabu kadziban." Sesungguhnya dusta itu sungguh dituliskan akannya dusta akan kedusta. "Hatta tuktabal kuzaibatu kuzaibatan." Sehingga dituliskan akan dusta yang kecil akan dusta yang kecil. Ya. Jadi, peugah lé Mujahid, neucerita putra nyang neupeugah oleh Asma binti Amis. Neupeugah lé Asma, lôn adalah sahabat Aisyah. Ya, pada malam yang teupersiapkan Aisyah untuk, ya, lôn serahkan atau lôn peutamong kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sajan lôn ramé ureueng inong-ureueng inong laén. Geupeugah lé Asma, "Demi Allah, hana sapeue na hidangan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain daripada saboh glah susu." Nyan tok nyang na. Laén bak susu nyan hana. Maka lé Rasulullah neujieb susu nyan. Lheueh neujieb susu, neubi keu Aisyah. Neupeugah lé Asma, "Aisyah, malée neuh." Watée malée lôn kheun, "Hai Aisyah, bék neutulak jaroe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Putra nyang neujok lé Rasulullah nyan neucok." Maka lé Aisyah malée-malée bacut, nyan susu nyang neujok lé Rasulullah neucok. Lé neucok neujieb. Kemudian neukheun lé Rasulullah, "Nawili sawahibaki." Ya, berikan olehmu kepada sahabat-sahabatmu. Ya, nyan susu nyang ka lheueh neujieb lé droeneuh Aisyah, ya. Ya, neujok keu ngon-ngon bacut-bacut teupeu. Faqulna, maka bak watée nyan, kamoe nyang na di sampéng Aisyah nyan, kamoe jaweueb, "La nasytahihi." Ya, kamoe hana galak keu susu. Watée nyan kamoe jaweueb, neukheun lé Rasulullah, "Bék tapeusapat antara deuk dan sulet." Ya, bék tapeusapat antara deuk dan sulet. Ya. Deuk, deuk. Ya, tapeugah hana galak. Nyan ka sulet lah. Ya, jadi nyan ka meusapat deuk ngon sulet, bék peusapat. Ya. Nyang paleng penting, bék meusulet, ya. Ha, deuk, deuk hana masalah. Nyoe karena ureueng nyan memang deuk geuh. Ya, cuma karena malée geuh, peugah teuk hana, kamoe hana galak keu susu lah. Neukheun lé Asma, ya, lheueh nyan lôn tanyong treuk bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, ya, meuseu na di antara kamoe, ya, menjawab tidak suka terhadap sesuatu yang kami sukai." Atra nyan kamoe galak, tapi kamoe jaweueb hana galak. Nyan na geuhitong jaweueb kamoe nyan keu sulet. Atra nyan hawa, teuh tapeugah hana hawa. Atra nyan ék, teuh tapeugah hana ék. Ya. Peureulée, peureulée, tapeugah hana peue-peue. Ya. Nyan na geukira keu sulet, ya Rasulullah. Neujaweueb lé Nabi, sulet teutap geutuléh keu sulet. Walaupun sulet ubeuet. Sulet ubeuet, geutuléh ubeuet. Sulet rayeuk, geutuléh rayeuk. Nyan bah. Jadi, kheun geutanyoe hana peue ban lheueh, eh? Ya, sedangkan geutanyoe deuk teuh, nyan berarti tamong lam sulet. Ya, tuléh keu sulet. Ha, jeuet. Ya, nyan hana sulet teupeue kan? Ya, teumasok ta'rid nanti. Atau siblah daripada sulet. Neupajoh bu, neupajoh jih lé. Ya, atau lanjut, takheun, kan? Ya. Sampai habis, lanjut. Lam kata-kata, kan? Ya, tengok lé ureueng nyan lanjut. Pun lupa habis. Pokok jih lanjut, takheun. Ya. Nyan na tinggai ta. Cok lé tengok tu. Nyan na tinggai ta lah tu kata yue lanjut. Wa qad kana ahlul war'i yahtarizuna anit tasamuhi bimisli hadzal kadzib. Dan sungguh adalah ahli wara itu memelihara oleh mereka itu daripada membolehkan dengan umpama ini sulet. Ya, ureueng-ureueng nyang wara, wara dalam makanan, wara dalam perkataan. Ya, hai wara kon ureueng nyang pastikan halal. Ya, segala sesuatu pastikan halal. Jangan ada yang haram. Termasuk wara bak peugah haba. Ya, jadi lé ureueng nyang wara, ahli wara, nyan sangat geuhindari nyan, sulet-sulet model nyan. Artinya han geupeubuet lé ureueng nyan. Ya? Ya. Neupajoh bu ban lheueh mantong. Padahai bunoe beungoh tanyoe ulèe kareng tok. Nah, kan? Ban lheueh mantong. Ureueng wara han geumeusulet meunan. Geupeulihara. Ya. Dan peue kheun han geuanggap boleh katanya. Han geubolehkan. Peue jeuet tameusulet lagèe nyan? Han jeuet gitu lah. Gimana? Meunyoe nyang wara, orang yang memastikan halal. Nanti takheun halal nyan kan tabadur geutanyoe kepada makanan, kepada harta. Di dalam haba geutanyoe na cit halal haram. Jadi, inoe wara nyan termasuk wara geuhnyan di dalam berbicara. Haba-haba syubhat nyan han geupeugah. Apalagi haba nyang haram. Apa? Ya. Meunan ni. Setiap dosanya menjadi noda hitam. Setiap dosa yang kita lakukan, nyan menjadi titik hitam bak jiwa geutanyoe, bak roh geutanyoe. Le tapeubuet, le titik. Hana tataubat-taubat, sehingga até geutanyoe nyan dipenuhi dengan noda-noda hitam. Maka tertutuplah hati daripada kebenaran. Maka geupeugah, geuyue tobat daripada dosa. Keupeue? Supaya dosa nyan terkikis. Watèe gleh jiwa daripada dosa, nyan inan bisa melihat kebenaran, bisa melihat kebaikan. Kemudian phui tuboh untuk jak pada kebaikan. Jadi, meunyoe taneuk ibarat, meunyoe até nyan sesuatu yang konkret, dosa konkret, nyan dosa berarti ibarat daripada cèt hitam. Ya, noda hitam. Tiga tapeubuet dosa, meutipék. Ya, dasar até jih putéh. Tapeubuet dosa, meutipék. Peubuet dosa lom, tipék lom itam sampéng nyan. Keuneuk buet meunyo hana taubat, nyoe atra nyang putéh nyoe tertutup oleh hitamnya noda dosa. Keu até buta, keu até kreueh. Maté. Até nyang buta tidak bisa melihat kebaikan. Até nyang kreueh tidak mau tumbuh kebaikan. Até nyang maté, ya, pane mungkin dari mayit nyan akan terjadi perbuatan. Ka. Jadi lé ureuëng warak, ya, atra galak peugah hana galak, walaupun alasan macam-macam, nyan atra nyan sangat dihindari daripada membolehkan. Han geubolehkan. Ya. Peugah ilôn tho. Nah. Deuk-deuk lom nyang meunyo nyan bu han sép, keu lôn han sép, keudroe han sép, yo keudroe nyoe keudeh. Putra nyang ka masalah that. Nah. Kan meunyo biet deuk taweuek dua. Hem, nyan tem jeuet sit. Ya. Keupeue tak meutuléb-tuléb mari. Ya? Nyang keuh padahai geutanyoe peue. Tajaweueb hana peue, atra nyang peue kiban nyan, nyan nyang tanyong lé Asma bak Nabi. Ya. Atra nyang kamoe suka. Tapi kamoe jaweueb hana suka. Kiban ya Rasulullah. Nan tuléh nyang geutuléh, neutuléh. Sulit kecil dituléh, sulit kecil. Nyoe bahasa diplomasi ya, gaya bak gunong. Lanjut. Kan nyang habéh biasa beutôi. Kan? Ya, beutôi, nyoe beutôi urat. Ya. Ini masalah mah. Ya? Om teuh hana teujiek meunan. Ha, neuduek meukauri. Teungku pajoh ju ilée. Ha, nyan na leubeh pajoh ilong teuk keu beureukat. Nyang meunan nyan. Meuteu ureuëng nyang hana teujiek meunan, kan? Ya. Meuteu bèk taseumeungon. Meusapat deuk ngon dusta, kan? Ya. Pruet deuk nyan tamah sulet lom. Deh deuk mantong hana sulet. Kiban? Ureuëng peutaba bèk gak mayang. Ya? Ya, kan sunat geutanyoe ta-isar sunat. Hana jadeh tapajoh keudroe teuh, tautamakan ureuëng laén, kan sunat isar nyan. Taba makanan sunat teuh. Karena nyang kebaikan berbagi. Nyang teukira-kira han sép, geutanyoe bèk hana meu'oh, bèk taba. Neupajoh, oh, pai tawan tu, neupajoh bu. Duek neupajoh bu. Gèt. Kebetulan pih hana lheueh bu lom. Hana keuneuk puléh lé ureuëng taba. Nyan kon di ngiek gob. Ya, kadang gob beutôi-beutôi geujaweueb nyang serius, ya. Itu nyang ka hana taba lé. Sabab tapura-pura bunoe. Ya. Bèk meunan, biet-biet ju nyoe taba. Ini makanan nyang tapajoh ramé-ramé nyan kan beureukat. Ya. Meunyoe geupeutaba seumulet. Sulet ti nyang tuléh sulet ti. Ya? Nyang keu ada hana mangat ke? Ada hana mangat geutuléh sulet ti. Nah. Hai teuma ka meujanji reuncana hana teupati kan jeuet. Ya. Janji hana reuncana teupati, han jeuet. Karena janji nyan peue keuh? Atiyah. Al-'idatu atiyatun. Ikut kan? Hadis kan? Al-'idatu atiyatun. Janji itu adalah pemberian. Pemberian. Teulheueh tameujanji nyan ibarat daripada geutanyoe sudah memberi. Sesuatu nyang ka lheueh tabi keu gob, bèk tacok peula, bèk taomong-omong. Menyakiti ureuëng teurimong. Atra nyang ka lheueh tameujanji, bèk taingkari. Nyoe gaya nyan ti. Teutap-tamba pajoh bu keu gob nyan kana janji untuk bi, ya. Teungoh neupajoh bu trok ngon, hana karu-karu, daripada dosa geuh hana karu. Hana uang, kan? Ya, daripada dosa geuh hana karu. Ya. Hai pun teutap taba pura-pura. Ya. Mungkin, meunyoe dipahami lé ureuëng keu mizah, dipahami lé ureuëng keu mizah keu senda gurau, nyan berarti tamong lam bab senda gurau tu. Hana menyakiti, hana upu. Ya. Ini kalimat. Ureueng peugah meunan deuk. Ya, kata deng-deng di sampéng hai teupeue peue taba. Nyan peue salah ureueng, peue salah gobnyan. Gobnyan nyang salah. Gak pahami gob salah. Ya? I gob deuk i. Ya. Nyan taba keu geutanyoe han sép. Keu geutanyoe pih han sép, keu droe pih han sép, kan cukôp alah. Hana taba aju. Daripada lheueh taba nanti hana ikheun cok pingan. Ya. Pun pajoh bu, ya, jeuet cit. Ya. Hana icok-cok pingan lé. Ya. Kan? Ayat, ata nyang tapajoh ramé-ramé kan beureukat. Makanan tapajoh ramé-ramé. Hai Rasulullah ramé-ramé tapajoh bu. Geutanyoe bayang awak pajoh bu ramé-ramé, na iboh kuah. Eh? Lheueh na iboh kuah, lheueh lawök, meunan nyan cok, cuk, prong, saboh jih saboh. Hana, butho. Ha. Lalu nang kalon di Yala nyan. Tajak bak peue kheun markas jamaah tabligh di Fatani, Peureulée Yala. Untuk jih na saboh hektar, peunoh ureueng éh malam. Titrok kamoe ibeuet makanan lagèe nyan. Ha, ibeuet bu. Ya. Ha, butho kan. Lagèe bu leumak. Ya. Ipeuduek. Ya, eungkôt teuh. Ibi karena geutanyoe trok hana biasa nyan geuduek piréng. Meunyoe ureueng nyang ka biasa, geutanyoe pajoh, nyang keu bu lam tumpôk nyan geuduek geukeulileng pajoh. Ha, cok, pajoh. Hana boh kuah. Geutanyoe tapeupeuleueh nyang mangat pajoh bu meunan, oke, ka rhot keunan, apa nyan, butho. Lagèe macam bu biryani nyang teuka, hana boh kuah pajoh. Makanan nyang leubeh pajoh lé jamé beureukat. Sehingga meunyoe geutanyoe ureueng po rumoh, ha, ureueng jamé dua droe, tabeuet makanan kadar peuet droe ureueng. Harab geutanyoe atra nyang leubeh geupajoh lé jamé teuk tapajoh lé keuluwarga, meuharab beureukat. Jeuet. Hana kira dalam israf. Hana kira dalam berlebihan. Ya, meunyoe nyang geuyue peue, beuet makanan ubé sép keu jamé. Meunyoe geutanyoe taharab makanan leubeh tapajoh lé jamé, nyang berarti jeuet tapeugah makanan nyang leubeh. Bak makanan nyang leubeh geupajoh lé jamé nyan na beureukat. Barangkasoe jamé. Itu nama jamé. Hana meucé jamé nyang ureueng saleh atau ureueng saleh hana meucé. Ateueh nama jamé. Nyoe ureueng nyang leubeh cit ka harab lom untuk nyang tabarok cok beureukat. Hana leubeh bak droe, leubeh meurok ureueng nyan. Ha? Ya, ipeunonton nyang gak geutanyoe ureueng leubeh nyoe na beureukat ureueng nyan. Pat ié leubeh dua nyoe. Ya. Nyan teuntèe, penting-penting deh. Ka. Qala Laitsu ibnu Sa'adin, kanat aina Sa'id ibnil Musayyabi tarmusu hatta yablugha ramsu kharija ainaihi. Fayuqalu lahu, "Law masahta ainaka." Fayaqulu, "Wa aina qaulut tabibi, la tamussu ainaika?" Fa aqulu, "La af'alu." Berkata Al-Lais bin Sa'ad, adalah dua mata Sa'id bin Musayyab itu kotor ianya dua mata. Sehingga sampailah kotoran kharija ainaihi, di luar dua matanya Sa'id. Fayuqalu lahu, maka dikatakan bagi Sa'id, "Lau masahta ainaika." jikalau engkau usap akan dua mata kamu." Fayaqulu, maka berkata ya Sa'id, dan bermula di mana itu perkataan dokter? Putra perkataan dokter, "La tamussu ainaika," jangan kamu usap akan dua mata kamu. Fa'aqulu, maka aku katakan, "La af'alu," tidak aku perbuat. Jadi peugah lé Lais bin Sa'ad, Sa'id bin Musayyab kuto mata geuh. Ya, sang sakét mata. Ya, meu'èk mata takheun. Nyan basa geutanyoe. Ya. Sehingga kotoran mata nyan iteubiet u luwa mata. Ya. Na ureueng kheun bak Sa'id bin Musayyab, "Lau masahta ainaika." Jikalau engkau usap akan dua mata kamu. Ya. Hana geuyue nyan, ya. Ya, geusindeh supaya lé Sa'id beugeusampôh mata geuh. Geujaweueb lé Sa'id, "Pat teuh iduek kheun dokto? Meunyoe tasampôh-sampôh mata, meunyoe tausap-usap mata." Ipeugah lé dokto, mata nyan hana upi-upi, ya. Ya. Meunyoe taupi ya mata, gobnyan bunoe geusindeh geuyue upi ya mata, geuyue peugleh kan? Nah, geusampôh mata. Geupeugah lé Sa'id, ipeugah dokto hana sampôh mata. Meunyoe tasampôh ka meunentang ngon dokto. Ya. Fa'aqulu, maka ulôn kheun, "La af'alu," tidak aku perbuat. Ya. Nyan, peue kheun haba nyang syubhat? Ho kaitan jih, ya. Hah? Sa'id bin Musayyab mata geukuto. Na ureueng kheun, seandai jih neutem sampôh mata na. Ya, nah. Jaweueb lé Sa'id, "Kiban ngon kheun dokto? Ipeugah lé dokto mata hana sampôh-sampôh." Kiban? Abu Lais. Ya? Oke. Meunyoe inoe, fayaqulu, "Fa aina qauli li tabibi?" Ya, lam nilai Ittihaf. Fayaqulu, "Fa aina qauli li tabibi?" Wa huwa yaqulu, "La tamassu ainaka." Fa aqulu, "La af'alu." Ya, kheun Sa'id. Na nyang qauli pakai ya nisbah. Nyan mupat na meunyo lagèe nyan. Ya? Maka berkata ya Sa'id, "Wa aina qauli li tabibi?" Dan bermula di mana itu kataku bagi dokter? Putra ikheun lé dokter. Ya. "La tamassu ainaika," jangan kamu usap akan dua mata kamu. Fa aqulu, "La af'alu," maka aku katakan, "Tidak aku perbuat." Nyang inoe meunoe. Ya, watée peue kheun ureuëng bak Said, "Lau masahta," ya, jikalau kamu usap akan mata kamu. Geujaweueb lé Said, "Meunyoe lôn usap mata, kiban kheun lôn bagi dokto. Peue treuk kheun lé dokto, bék neusampôh-sampôh mata droeneuh." Maka ulôn jaweueb, "Han ulôn peubuet." Han, watée kheun lé dokto, "La tamassu ainaka." Bék neusampôh-sampôh mata droeneuh. Lôn jaweueb ilôn, "La af'alu," han lôn peubuet. Han lôn peubuet sampôh mata. Nyoe droeneuh kheun, "Lau masahta ainaika." Seandai jih droeneuh tem sampôh dua mata droeneuh. Meunyoe lôn sampôh dua mata, pakriban janji lôn ngon dokto? Ya, nah. Nampak? Lé Said geukheun bak dokto, "La af'alu." Di saat dokto geupeugah bak Said, "Nyoe mata droeneuh bék neusampôh-sampôh." Geujaweueb, "Han ulôn peubuet sampôh nyan." Nah, jih keu han lôn sampôh. Idroeneuh yue sampôh. Meunyoe lôn sampôh, pakriban janji lôn ngon dokto nyang kheun lôn ngon dokto? Ka sulet lôn. Ya, nyang meunan baru jeulaih kaitan jih. Kami inoe fa aina qauli. Maka bermula di bagaimana, atau di mana kataku litabibi, bagi dokto. Peue kheun lé dokto, "La tamassu ainaika." Fa aqulu, maka aku jawab. Watée dokto dikheun nyan, aku jawab, "La af'alu," tidak aku perbuat. Nya, talingka keunan jeuet cit. Wa aina, ma han deuh. Han deuh sulet tu, kan? Dan bermula di mana itu kheun dokto. Ikheun lé dokto, "La tamassu ainaka." Jangan kamu usap akan dua matamu. Fa aqulu, maka aku jawab, "La af'alu," tidak aku perbuat. Nyang meunan jeuet. Jadi, kheun dokto, "La tamassu ainaika," bak Said. Geujaweueb lé Said, "La af'alu." Han ulôn peubuet nyan usap mata nyan. Arti jih lôn patéh keu droeneuh peugah. Ma meunyoe neupeugah droeneuh, "Lau masahta ainaika," meunyoe lôn sampôh, keu ka meulanggeh lôn ngon dokto. Ya, meunan. Nyan trok bak tingkat nyan geupeulihara. Ya. Padahai meusé nyang janji bak dokto meunoe, peugah dokto bék neuupie-upie mata. Kan bék sampôh-sampôh ék. Ya? Nyoe nyang geuyue lé ureuëng nyoe kan sampôh ék mata. Lau masahta, sampôh kotoran nyang teubiet bak mata. Ya. Tapi lé Said geupeutimang janji gobnyan ngon dokto. Ya, han geutem sampôh. Ka iteubiet kotoran luwa, ka iteubiet. Beu neuh, bék neueu. Ya, meunan kira-kira. Ya, ilôn han meulanggeh ngon dokto. Ya. Nyan ihtiraz ahli wara. Wa hadhihi muraqabatu ahlil wara'i. Dan bermula ini itu pengintaian ahli wara. Ya, ureuëng nyang wara, bunoe ahli wara, trok bak tingkat nyan, geupeurhatikan habéh-habéh. Geupeuseublah droe geuh daripada dusta sekecil apapun. Ya, padahai meunyoe lagée cerita Said tanyoe, meunyoe geusampôh mata nyan, hana peue-peue sang nyang basa geutanyoe. Ya. Tapi han geupeubuet, karena geupeuseublah droe geuh daripada dusta. Wa man tarakahu insalla lisanuhu fil kadhibi an haddi ikhtiyarih, fayakdhibu wa la yash'uru. Dan bermula siman yang meninggalkan iaman akan dianya murakabah ahli wara, niscaya terlanjurlah lidahnya siman di dalam dusta, jauh daripada batasan pilihannya siman. Fayakdhibu, maka berdusta ianya man, wala yash'uru, dan tidak mengetahui ia. Ya, meunyoe ureuëng Ya, hana geuihtiyat, hana peue kheun geutinggai murakabah ahli warak nyan. Ya, nyan ujong-ujong jih peue? Geuluwa lidah lam sulét nyan. Terlanjur terjerumus lidah dalam sulét. Ya. Nyang kon daripada, di luar daripada batasan ikhtiar. Dudoe ka rhot dalam sulét. Ya. Teuka rhot lam sulét, hana geuteupeue droe geuh ka rhot di dalam sulét. Karena bak geutinggai murakabah bunoe. Muphom kah? Ka. Wa an Khawat At-Taimi. Qala, ja'at ukhtur Rabi'a ibni Khaisamin aidatan li ibnin lahu. Fankabbat alaihi. Faqalat, "Kaifa anta ya bunayya?" Fajalasar Rabi'u wa qala, "Arda'tihi?" Qalat, "La." Qala, "Ma alaika lau, ma alaiki lau qulti, ya ibna akhi, fasadaqti." Dan diriwayatkan daripada Khawat At-Taimi. Putra geuriwayat, qala, berkata ianya Khawat, datanglah saudara perempuan Rabi' bin Khaisam. Hal keadaan saudara perempuan itu yang menjenguk bagi anak laki-laki baginya Rabi'. Fankabbat alaihi, maka menelungkup ianya ukhti di atasnya anak laki-laki. Faqalat, maka berkata ianya ukhti Rabi', "Kaifa anta ya bunayya? Bagaimana engkau, wahai anakku?" Fajalasar Rabi', maka duduklah Rabi'. Wa qala, dan berkata ya Rabi', "Arda'tihi? Engkau susui akan dianya anak?" Qalat, berkata ianya ukhti, "La, tidak." Qala, berkata ya Rabi', "Ma alaiki lau qulti ya ibna akhi?" Bermula apa itu mudarat di atas engkau, jikalau engkau katakan, "Ya ibna akhi, wahai anak saudaraku"? Fasadaqti, maka benarlah engkau. Ya. Jadi, Kak Rabi' geujak jeungeuk aneuk agam Rabi'. Ya. Até ka trok keunan u rumoh aneuk agam nyan, geuleungkop droe geuh, geucrôb ateueh aneuk Rabi'. Tara geucrôb nyan geukheun, "Kaifa anta ya bunayya? Kiban keuadaan gata, wahai aneuk lôn?" Rabi' lheueh teungoh geudong geuduek treuk. Neutanyong lé Rabi', "Na neubi susu droen keu jih?" Geujaweueb lé kak geuh, "Hana." Hana neubi susu, meunyo hana neubi susu, putra nyang ka brat that di ateueh droeneuh, seandai jih neukheun, "Ya ibna akhi." "Kaifa anta ya ibna akhi? Bagaimana keadaanmu, wahai anak saudaraku?" Nyan lagèe nyan neukheun ka beutôi droeneuh. Nyoe bak neukheun, "Ya bunayya," neubi susu tan, sapeue tan. Ka neupeugah, "Wahai aneuk lôn." Kan sulet nyan. Ha. Nyan ban Rabi' geupeusiblah geudakwah ureueng bèk sulet. Ya? Ha, Rabi' bin Khaisam. Hai mi tanyong hai. Hai, hai. Aneuk an. Keuneuk na ka peugah aneuk droe biet-biet nyang meuteue tanyong kan? Tapi secara bahasa jih sulet. Karena bunayya nyan, anakku, nyan meunyoe kon atra nyang tapeulahé lé geutanyoe, ka kheueh nyang tapeususu lé geutanyoe. Meunyoe tapeulahé, berarti ka kheueh aneuk sulbi. Meunyoe tapeususu, ka kheueh aneuk ridha. Meunyoe kon nyan, pane na bunayya. Ya. Meunyoe neukheun ya ibna akhi, kan ka paih, ka beutôi. Ya. Cucoe aneuk ti. Aneuk sekalipun ke bawah, nyan cucoe aneuk. Ayah sekalipun ke atas, nek ayah cit lam bahasa Arab. Cucoe jiôh, nyang keu nyoe. Ya, thon droe nyan aneuk kumun. Aneuk abang seupupu. Ha, aneuk abang seupupu, karena meunyoe aneuk abang droe dan aneuk kumun, arti aneuk abang seupupu, kumun cit. Ha, berarti kumun seupupu lah. Ha. Cucoe kan nyan ti. Cucoe seupupu. Nyoe cucoe biet-biet ka aneuk-aneuk, ya. Ka. Wa minal adati ayyakula, "Ya'lamullahu fima la ya'lamuhu." Dan sebahagian daripada kebiasaan, berkata ianya seseorang, bahwa berkata ianya seseorang. Apa katanya? "Ya'lamullah," mengetahui oleh Allah pada barang yang tidak mengetahui ianya seseorang akan ianya barang. Nah. Nyan adat bah biasa. Ha? Meunyoe nyan kon takrid, nyan likot sindiran. Itamong dalam sindiran. Tapi ahli wara' nyan geupeusibelah bahasa nyan. Ya. Nan teupeue itu kejadian pulan-pulan. "Innallaha ya'lamu lima la ya'lamu." Ya. Nyai likot nyai tamong lam sindiran. Sehingga ma qultu, tadi likot kan? Ya. "Innallaha ya'lamu ma qultu." Ya. Min dzalika syai'an. Bak ureuëng nyang deungoe, ma nyan diartikan dengan ma nafi. Bak ureuëng nyang kheun, ibham, nyang meunyoe bahasa Arab. Sindiran. Tapi ureuëng wara', nyatanya geupeusibelah. Nyan kan bahasa syubhat. Sindiran nyan kan bahasa syubhat. Lagée ureuëng ahli wara' geupeusibelah makanan syubhat, meunan geupeusibelah kalam-kalam syubhat. Kiban? Bahasa majaz. Itamong meunyoe bak ureuëng nyoe, itamong lam sindiran. Bak ya agai likot pu. Ha, ureuëng geuucapkan satu kalimat yang hakiki atau majazi atau kinai. Ha, di ureuëng peugah geumaksud nyoe, lé ureuëng deungoe maksud jih. Baik. Ka. Kiban? Nyan bahasa takrid nyan peumubaham. Ya? Ya. Meunyoe bak ahli wara' nyan bahasa syubhat. Allah Ta'ala mengetahui, Maha mengetahui bagi barang yang tidak diketahui oleh seseorang. Nyan ma nyan Boleh jadi nafi. Neuteupeue lé Allah, atra nyang hana jiteupeue lé si pulan, lé seseorang. Boleh jadi ma nyan ma mausul. Syubhat. Ka. Nyan meunyoe bak nyan keu bak ma nyan. Meunyoe idéh likot nyan itamong lam ta'rif, ya. Ya. Untuk salah satu jalan keluar supaya geutanyoe bék payah tamusulet, ya, yaitu tasindir. Nyoe mantong peue kheun murakabah ahli wara' bunoe. Ya. Nyan atra model-model nyan keubah. Meunyoe nyan hana neukeubah, nyan teuk rhot lam sulet biet-biet. Ya. Rhot lam sulet, hana teupeue droe kan sulet. Qala Isa alaihi salam, "Inna min a'dhami dzunubi indallahi ay yaqulal abdu innallaha ya'lamu lima la ya'lamu." Sesungguhnya sebahagian daripada yang paling besar dosa di sisi Allah, itu bahwa berkata oleh hamba, "Innallaha ya'lamu lima la ya'lamu." Sesungguhnya Allah itu Maha Mengetahui bagi barang yang tidak mengetahui yang seseorang. Ya. Nyan Nabi Isa ikrar sulet nyan. Ya. Ya. Dosa ke. Ya, dosa rayeuk. Siapa? Ha, nah. Jih wallahu a'lam, hana upu. Nyoe tamong lam sindiran. Lagèe contoh likot. Likot siat tariu deh kan? Ya. Nyoe geutanyoe nyang peue kheun trok bak sidroe-droe ureueng beurita teuntang geutanyoe, geutanyoe beu-o teuh keu beurita nyan. Ya. Ha, lé nyang peue kheun beu-o teuh untuk tameusulet. Ya, jeuet lé ureueng nyoe na neupeugah pulan-pulan. Tajaweueb teuk, "Innallaha ta'ala la ya'lamu ma qultu min dzalika min syai'in." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala itu sungguh mengetahui ia akan ma yang aku katakan daripada demikian, daripada sesuatu. Ya. Ureueng deungoe, oh, hana geupeugah keu nyan. Eh? Ya, pulom bak ma nyang geuteugon bacut. "Innallaha ta'ala la ya'lamu ma qultu." Ya. Oh, hana geupeugah keu nyan. Ma nafi boh makna. Di ureueng peugah, kon ma nafi. Nyan teumasok jalan keluar bèk payah tameusulet. Maknanya karena beuceurita nyang ahli wara'. Geupeusiblah habéh geuh nyan. Syubhat-syubhat han. Nyoe peue atra sindiran. Taneuk peugah droe di tanyoe hana tateupeue. Atra nyan tateupeue. Meunyoe tapeugah hana tateupeue, ya, tameusulet. Ya? Kheun ju, "Innallaha ya'lamu lima la ya'lamu." Ureueng deungoe bak la ya'lamu nyan pike je, oh, hana tateupeue geuh nyan. Dan hai tanyoe, atra nyan tateupeue, cuma bèk payah tameusulet, takheun teuk meunan. Wa rubbama yakdzibu fi hikayatil manam. Wal ismu fihi azimun. Dan terkadang-kadang berdusta ianya seseorang pada cerita mimpi, dan bermula dosa padanya cerita mimpi itu sangat besar. Geupeugah geulumpoe, geulumpoe tan. Eh? Neuduek simalam lheueh lôn istikharah, lheueh lôn meuseulaweuet, beuca-beuca Yasin, beuseumayang istikharah. Dia teungeut. Lam teungeut neuduek Rasulullah keu lôn. Droeneuh neuék keu beuti. Ya, mulai keu, eh? Ya. Nya, ya, dah. bupati lom bak Nabi. Neuék droe keu bupati. Ka lheueh lôn istikharah. Lumpo Nabi. Neuyue ék. Meunyoe nyoe hana peue, meunyoe kon that-that desya. Ya? Mana ka ureueng lumpo meunan hai meuseue. Ya, meuseue na ureueng lumpo meunan. Idh qala alaihi salam, karena bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna min a'dhamil firyati ay yadda'iyar rajulu ila ghairi abihi." Au yara ainaihi fil manami ma lam yara. Au yaqulu alayya ma lam aqul. Sebahagian daripada sirayeuk-rayeuk dusta itu bahwa mendakwa oleh seorang laki-laki kepada selain bapaknya. Termasuk dosa, dusta yang paling rayeuk, tabangsakan droe teuh kepada kon ayah teuh. Tabangsakan droe teuh kepada kon ayah. Nyang kon ayah nyoe tadakwa ayah teuh. Ya. Nyan meunyoe tabaca ayat da'iyah. Didakwa oleh rajul. Meunyoe tabaca yud'a, ay yud'ar rajulu, bahwa diserukan akan laki-laki kepada selain bapaknya. Jika lheueh hadis kiban bari. Teutap na hadis. Meunyoe tabaca ayat da'iyah kan berarti ureueng geudakwa droe geuh kepada selain bapak geuh. Makna jih nyan kon bapak geuh nyan, tapi geudakwa nyan bapak geuh nyan. Lôn aneuk geuh nyan, padahai geuh nyan ka ayah geuh. Nyan na boh. Meunyoe tabaca yud'a bahwa diserukan akan laki-laki kepada selain bapaknya. Ureueng Muhammad bin Muhammad, tahôi Muhammad bin Abdullah. Na meupat tadi? Yad da'ya, yad da'ya. Yad da'ya berarti gaphot. Sabab nyang laén-laén yad da'ya ngon yud'a. Meunyoe yud'a gob. Tahôi gob kon keu yah droe. Tabangsa gob kon keu yah droe. Teumasok meunteue na ureueng geucok aneuk gob. Dudoe geuben keudroe geuh, tanyoe tukang hôi. Dusta paléng rayeuk berarti. Meunyoe yad da'ya berarti rajul nyan yang tukang mendakwakan dirinya kepada selain bapaknya. Nyan saboh. Au yara ainaihi fil manam, atau melihat. Yara ainaihi. Peue tabôh makna? Dakwa lom. Melihat. Ainu. Yuriya. Bidhammi awwalih wa kasri sanihi. Ainuhu inoe bil ifrad. Ya, meunan. Beubareh, ya. Au yuriya ainuhu. Atau meunyoe tasniyah, aina, tapi inoe geudabit bil ifrad, ainuhu, lam ittihad. Ma lam yara. Ma lam yuri. Ya, meunan. Ai bi dhammi awwalihi wa kasri sanihi. Yuri, ya, yuriya. Ainuhu bil ifrad fil manami ma lam tura. Ya, inoe tura. Ma lam turi. Li'annahu juz'un minal wahyi, fal mukhbar an bima lam yaqa' kal mukhbir anillah bima lam yulqihi ilaih. وقال الطيبي، المراد بإراءته عينه وصفها بما ليس فيها. ونسب الكذب إلى الكاذبات للمبالغة. نحو ليل الليل، ليل الليل. Ya. بما, apa kan? أو يري. عينه ju. Inoe ka geuteubiet sabab, ha? Atau melihat oleh matanya seseorang di dalam mimpi ما لم يري, akan barang yang tidak melihat ianya mata. Jadi dari أرى, ya, أرى يري إراءة. Nah, إراءة nya ata leumah, ata peuleumah dalam lumpoe. Nah. Ipeugah bak gob leumah lam lumpoe, padahai hana leumah. Nah. ما لم يري عينه في المنام، أو يري عينه في المنام ما لم يري. Atau sebahagian daripada sirek dusta itu bahwa melihat oleh matanya seseorang di dalam mimpi akan barang yang tidak melihat ia. Atra hana teulumpoe, peugah lumpoe. Ya. Pakon rayeuk masalah. Ya. Nyoe maksud dengan إراءة peue kheun? Ya. Angkeu geupeugah atra nyang hana-hana. وصفها بما ليس فيها. Atra hana geulumpoe, peugah geulumpoe. Karena lumpoe nyan kan جزء من الوحي. Atra nyang geupeuleumah dalam lumpoe nyan, nyan adalah juzuk daripada wahyu. فالمخبر عنه بما لم يقع. فالمخبر عنه بما لم يقع كالمخبر عن الله بما لم يلقه إليه. Maka bermula orang yang mengkhabarkan daripadanya mimpi dengan barang yang tidak terjadi ia, sama seperti orang yang mengkhabarkan daripada Allah dengan sesuatu yang tidak mencampak ianya Allah akannya sesuatu kepadanya seseorang. Bak atra nyang lumpoe bunoe kan sesuatu nyang neuilka lé Allah Taala. Arti atra hana lumpoe tapeugah na, sama dengan tapeugah atra nyang hana-hana daripada Allah. Nyang keunan dosa, peue kheun rayeuk dusta. Nyang keulhèe, أو يقول علي ما لم أقل. Atau bahwa berkatanya seseorang di atasku akan barang yang tidak aku katakan. Neukheun lé Nabi pulan-pulan, pulan-pulan. Padahai Nabi hana peugah atra nyan. Nyan dusta nyang paleng rayeuk. Ka? Kamoe ka? وقال عليه السلام، من كذب في حلم كلف يوم القيامة أن يعقد بين شعيرتين وليس بعاقد بينهما أبدا. Bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula siman yang berdusta ianya man pada mimpi, niscaya diberatkan, ya, akan dianya siman pada hari kiamat, akan bahwa mengikat ianya man di antara dua gandum. وليس بعاقد بينهما أبدا, dan tidak ada ianya man itu sabit dengan yang mengikat di antara keduanya dua gandum, keadaan selama-lama. Ureuëng nyang meusulet berkenaan dengan lumpoe nyan, nanti uroe kiamat ureuëng nyan geutaklif, geupaksakan untuk ikat dua aneuk-aneuk gandum. Bela dua aneuk gandom, dua aneuk panah. Ha, teuka kan. Ya. Ya, gicok aneuk gandom dua aneuk nyan geuyue ikat. Ibantai ikat aneuk gandom nyan dua aneuk. Ya. Walaysa bi'aqidin bainahuma abadan. Dan tidak ada ianya man itu yang itu Tsabit dengan orang yang mengikat di antara kedua dua gandom selama-lama. Nah, tapi yang dia ikat kan. Nyang meunan? Ha? Kiban geutaklih. Nah, geutaklih, geuikat dua aneuk gandom nyan. Beuleueh, beukong ikat aneuk gandom nyan dua aneuk. Hana leueh-leueh. Hai, geuyue peubuet buet atra yah hana mungken bak geutanyoe, hana mungken tapeubuet. Nah. Jinoe, ai walan yaqdura. Walan yaqdura ala dzalika li su'ubatih. Ya, geunafi deungon lan. Ya, walan yaqdura. Meunyoe geunafi ngon lan nyan kan tidak akan pernah terjadi. Ya, dan tidak akan pernah sanggup ianya seseorang di atas demikian. Li su'ubatihi, karena sukarnya. Ya. Meunyoe ada cerita dongeng Nabi nyang teumpat sumber nyan, gara-gara Sabit ni. Kiban kon, Bang? Hai nai mantong dongeng. Ha, kecuali tapeugah ju, nyoe deungoe nyoe that, na haba dongeng. Nyan? Nyan tamong rap habéh watée. Toh tapeugah, deungoe nyoe, nyoe na keujadian. Baik keujadian, na peutupat lé. Ya, tapeugah, eh? Ya. Na peutupat lé. Lheuh na pih keujadian, lheuh hana. Peugah-peugah ju. Nyan berarti ka hana sulet. Na keujadian meunoe lagée. Pih na peutupat lé. Mani hana gét ingat pulé. Aléh na pih keujadian nyan, aléh hana. Ya, tapeugah ju. Nyan ka hana itamong lam sulet ni. Ha. Oh, ha. Ya. Na ureuëng ahli buntut ngon geutanyoe ahli buntut. Ya, toe ngon jih. Tanyoe tameulumpoe. Ilét lé uleue, tanyoe lam lumpoe. Ha. Ibadah jih jak bloe buntut. Uleue jak bloe. Ya, hana dosa teuh. Oh, tapeugah, tanyoe talumpoi deungoe. Oh, tapeugah. Tapeugah talumpoi uleue. Meunyoe tapeugah talumpoi uleue dikeue ureuëng bloe buntut, geupasti jak bloe buntut, nyan jipeugah. Sama dengan ka tabantu nyang bloe buntut, kan? Nah, nyan geuh nyan meunyoe asai na geudeungoe lumpoe ureuëng, nyan ngon peurumoh karu. Nah, pasti jak bloe buntut teuh. Nyan asai na geuteupeue lumpoe, peulom nyang lumpoe nyang teungku bacut. Nah, kan? Teungku geulumpoe uleue. Lheuh teungku meu-uleue, lheuh geulumpoe uleue. Kan? Ha. Meunyoe pasti geujak bloe nyang gara-gara tapeugah lumpoe geuh bang ya. Nyan jipeugah. Nyan itamong lam ianah keu maksiet. Anan teuh ureuëng teuh bangai. Ha? Nah, bak ureuëng bangai gata nyang dah. Na nyang gata nyang bak ureuëng bungong. Ya. Gata nyang leubeh beutôi ureuëng bungong. Dan peue jaweueb lé ureuëng bungong nyang geubloe. Maka brat bungong ureuëng tanyong ureuëng jaweueb. Ya. Geupike gobnyan teuk beutôi tajaweueb lé ureuëng bungong. Roh jih na, na. Peue tabloe kali nyoe? Sa dua lhée. Nyang beutôi neupeugah, lhée peuet limong na. Dudoe sampai trok 15 ka tu. Ya. Tapi meunyoe geujaweueb nyang ata nyan tok lé, hana jaweueb lé, jak bloe lé ureuëng. Ureuëng teungoh carông, ha? Ya, nyang jaweueb-jaweueb, ya. Jadi, meunyoe pasti nyan itamong dalam i'anah maksiet. Ya, jeuet, jeuet peugah. Nyan teupeue keudroe ata geutanyoe lumpoe nyang laén. Heh? Tanyoe lumpoe uleue, hana teupeue, jiteupeue keudroe lumpoe geutanyoe ka kaca lom jih. Ya, harôm, eh. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Ka abéh masalah nyan, ka itamong lam bab nyang rayeuk. Tamong upat. Tajanjikan dari, neumulai dari cèb. Peunyakét cèb, rayeuk, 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 ujong jih habéh rayeuk. Nyoe ka keu-15. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu